Bonjour, koman i lé ? Toujour avèk gran plézir ke mi retrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi, dé resèt de fason tradisionèl, sinp a fèr. Épi mi rapèl, pa tout demoun i fé kui manzé parèy, in, shakinn néna sa teknik, é sé pou sa ke le gou lé diféran kan sa manzé la kaz tèl ou tèl pèrsone. Nou va mèt la marmit shofé é nou va azouté in pé d'luil dedan é nou va azouté dé grèn de moutard a l'intérieur pou bien fé frir sé grèn de moutard la, de fason ke lé zarom i sort bien, i parfim luil ke néna dan la marmit. Donk nou va azouté dé fèy de kaloupilé dedan. Lé fèy de kaloupilé, na demoun i demann si lé ranplasab par d'ot shoz. Normalman, i pé pa ranplasé fèy kaloupilé, in, a moin ke zot i fors in ti pé sur le kumin toréfié. Donk i risk de pa èt parèy ditou. Alor, donk, nou azout lé fèy de kaloupilé. Apré, nou azout lé zoignon ke nou la ashé grosièrman dan la marmit é nou fé revenir sa ti dousman. É moin, mi itiliz, kom zot la vi, le fé asé vif, in, pou pa ke lé zafèr i fé in pé dolo dedan. Donk lé bann zoignon i frit bien kom k'i fo. Nou va azouté, apré lé fèy de kaloupilé, nou va azouté de lay é du sèl, in, ékrazé. Nou azout in ti morso de zinzanm pou sèt i vé, du piman pou sèt i manz piman, zot i pé azouté la, ou sinon sa, zot i pran du masalé avèk piman. Zot i azout andan, lé osi bon. Épi, néna dé jan i manz pa de piman, donk moin, moin la fé san piman. Nou pran nout tan, in, i fo pran toujour le tan pou fé la kuizine, pou ke tousa i pas bien. Donk, nou azout in ti pé de kurkuma a l'intérieur, nout safran péi. Néna i vann sa dan lé gran supèrmarshé, mé na pi ankor, lé molékil la été retiré la plipar du tan. Si zot néna du kurkuma fré, lé méyèr. Ébin, lé molékil du kurkuma, bin, sé de la poud ki donn, in. De tout fason, banna i anlèv tousa pou anvoyé vèr lé laboratoir laba, fèr dé produi kosmétik ansanm é d'ot produi pou demoun néna bonpé larzan, mi diré. Nou azout in promièr parti la poud de masalé la. Moin la voulu azouté an dé parti. Donk, mi azout in promièr parti atèr la, mi fé revenir. É mi azout lé sitrouy koupé an ti kib, kom zot i voi, ant 2 santimèt é dmi a pé pré. Lé sitrouy, i fo shoizi sa de fason a sk lé bien sèk, bien jone, in. Donk, kan zot i pran lé sitrouy, lé tann, la plipar du tan, li ékraz, li vien an pat a l'intérieur. Sé pa le bi reshèrshé. Donk, nou tourn bien le sitrouy avèk lé zépis ke nou la mèt dan la marmit bien, bien frit la, in. Donk, nou vien ti dousman mèm, nou tourn ali, voilà. La resèt li mèm mèm lé trè fasil a fèr, in, lé pa konpliké, donk i fo pran son tan. Mi azout in ti pé dolo dedan, pa bokou, parske lé sitrouy na tandans a fèr dolo, zis pou amorsé la kuison, pou pa ke tousa i bril dan le fon de la marmit, in, parske apré lé pa tro, tro, tro gayar. É in ti konsèy sur le masalé, fo pa tro, tro, tro mèt de masalé, de poud de masalé dedan, parske défoi i rann lé sitrouy in ti pé amèr. Pa amèr, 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 mé in ti pé, in ti gou in ti pé bizar. Donk, pa tro de masalé a l'intérieur, zis sak i fo. Alor, moin lavé di azot, moin la azouté an dé parti le masalé. La, moin la azouté in pé an dézièm parti, voilà. É nou va bien mélanzé lé zafèr. Si zot i ashèt du masalé dan le komèrs, lé in pé fad, fad, mi konsèy azot de pran du kumin, de toréfié in ti pé se kumin la, d'ékrazé bien an poud é d'azouté avèk lé bann zépis. Nou noré pu osi azouté in pé de koriand, parske la koriand lé trè, trè bon dan le masalé, in. Donk, nou noré pu azouté, mé moin la pa azouté atèr la. Voilà, le resèt, ti dousman, la, nou lès ali rédui, kom zot i voi la, lé prèsk bon pou konsomé. Nou kraz in ti pé pou voir lé sitrouy, si lé bien tann. Normalman, fo pa lé tro, tro tann, mé zis sak i fo, zis ke le gou i rant bien, lé zépis la bien rantré dedan. Voilà pou se sitrouy masalé. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvèl resèt. Épi mi rapèl azot, shakinn néna son fason de fèr la kuizine. Sé sak i fé le sharm de sèt kuizine la.